Malɛ kɛ thiaŋ ca yɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 23 kä pay 11 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gök. Bä yɛ nuŋ läri ti kɔn ti la nuŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin tuɔɔk rɛy Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 11, Duŋdi̱t Media bɛ tekɛ update ni ti bɛ nuŋ yɛ kä bɛ tekɛ analysis ti bɛ nuŋ yɛ kɛ situation in daan lɛ rɔɔdɛ kä Jinub Sudan kɛ kɔr ni̱n ti̱ti̱. Update ni ti kɔn bakɛ nuŋ yɛ bɛ la ko̱r ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ mi luɔ̱n i̱ cäŋ 23 kä pay 11, dhɔr mi cɔal i̱ Pieri kɛnɛ Mɔtɔt Payam. Pieri kɛnɛ Mɔtɔt Payam kɛ Payam ni Uror County kä Jonglei State rɛy Lɔɔkä. Ban ruac kä ɣöö nɛnɛ ŋa mi ci ko̱r kap kä Pieri kɛnɛ Mɔtɔt, kä wi̱nith kä Mɔtɔt kɛnɛ Pieri min ca ko̱r kap thi̱n. Kä result ko̱r in daan ca kap kä Pieri kɛnɛ Mɔtɔt ɛŋu? Kä situation kä Mɔtɔt kɛnɛ Pieri baat mi ca ko̱r mi kap thi̱n cɛ tɛɛdi. Nɔmɔ bɛ la update in daan luni ko̱r ci tuɔɔk kä Pieri kɛnɛ Mɔtɔt. Mi rɛwdɛ banɛ te kä ɣöö tëëkɛ looming attack. Update rɛwdɛ looming attack in daan lɛ rɔɔdɛ rɛy Jikäny. Jikäny they are waiting for ko̱r mi naŋkɛ ɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Ban ruac jɔɔdɛ kä ɣöö nɛnɛ what is the root cause of the problem kam Ja̱a̱ŋ Padaŋ kɛnɛ Gaa-jiök ala Jikäny kä East Nuäär. So when we talk about Padaŋ, we talk about Ŋɔk. When we talk about Jikäny, we talk about Gaa-jiök. Kä ɣöö problem diɛn, the root cause of their problem kä area mɔ ɛ diɛn ŋu? Again, ban ruac kä ɣöö what is the immediate cause mi ku wä nɔŋ ko̱r in daan ɛn ku kɔr liŋ kä ɣöö lɛ rɔɔdɛ ɛn walɛ. Plus ɣöö ŋa mi jiɛn mi ku ŋa wä attack käŋ ko̱r ɛ walɛ nɛmɛ. Situation in daan in te kä area of Dɔmɛ kä Wulaŋ County wee di. Kɛnɛ ɣöö ɛn ko̱r mi yiëë ko̱r ɛmɔ mi kap kɛ mɔ Padaŋni, mi kap kɛ Nuäärä mɔ, mi kap kɛ Jikäny of Upper Nile. What does it mean for the future of Upper Nile State? Ɛŋu lotdɛ thi̱n? So tɔ̱rɔ̱ bikɛ ti ban ruac jɔɔdiɛn about the looming attack rɛy Jikäny. Min daan in jɔɔdiɛn bɛ la Governor Dolor. Governor Dolor of Upper Nile State cɛ la powerless. Cɛ thil control kä politic kä civil government daan ruacɛ kä Makal, kä cɛ thil control kä security of Malakal town kɛnɛ gua̱th ɣɔwkiɛn kä Upper Nile State. Cɛ fail thi̱n in gua̱th tɔ. Ɣɔn jɛ kä ɣöö derɛ Jikäny derɛ kɛ confuse. Ciɛ kɛ guël ɛ pay wee jɛ kä Wulaŋ kɛ ni̱n dee pay wä luɔr ɛ ca lor jɛ ɛ nɛy ti kur ti kɔn ti thil mi ŋa̱ckɛ kɛ ben Dolor. Nyuɔth jɛ kä ɣöö tɛ confusion mi ɣɔnɛ kä ɣöö bɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱nɛ ɣöö bi Jikäny bikɛ tekɛ understanding of ɣöö Dolor ɛŋu mi lätdɛ kiɛ ɛŋu mi dee luäŋ kɛ mi lätdɛ kɛ in this current situation. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn ti bakɛ nuɔ̱ŋ la update ni. Tha̱a̱ŋdɛ bɛ la analysis cärkɛ mi ruac raan cakɛ la̱t. And the top analysis today ɛ ɣöö tɛkɛ ko̱r mi ku loom kam Ja̱a̱ŋ Padaŋ kɛnɛ Tɛt kä Makal. Latkɛ jiɛ ɣöö derɛ tuɔɔk ni rɛy Krithimath nɛmɛ kiɛ wänä pay kɛl derɛ te mi tuɔɔk kam nɛn da̱ŋ rɛw tɔ. Kun a la thiec kä ɣöö nɛnɛ what will be the cause? Ɛŋu bia problem mi bi ko̱r tuɔɔk kam Padaŋ kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, I mean kɛnɛ Tɛt Makal. Mi wä kɔn a wä lat ruac mi ciec jɛ nɔmɔ. Bikɛ la analysis bakɛ ben kä puɔ̱nyni diaal kɔn kä ɣöö nɛnɛ problem diɛn ɛ diɛn ŋu. Cɛ tuɔɔk di kä cɛ cop kä stage diɛn. What is the current situation now? Kä ŋu mi dee kɛ jakä ɣöö i̱ kɛn i̱ dee kɛ wä ko̱r. So kɛ ɣöö nɔ tɔ diaal tɔ bakɛ cɔl ɣöö kɛn update of today. Bi rɔ pal piny, bikɛ liŋ ɛ gɔaa, kä bikɛ like, kä bikɛ share mi bikɛ jek online. Well, attack in daan ci rɔ lat walɛ kä Mɔtɔt, which is update number 1. Ɛ ɣöö cɛ tekɛ guum mi ci jiɛɛn kä Yuay. Ŋäc kɔn Yuay ɛ center of the government rɛy Lɔɔkä. Te kumɛ thi̱n amäni commissioner, appointees of government. Wun mi cɔal i̱ James Gatkuɔr Gatluak. Liŋ kɔn mi ci tuɔɔk kɔn in tëë ci wä kam IO kɛnɛ IO Kitgwang. So mi ci tuɔɔk ala problem of mac di babɛ. We heard about all the story tëë ci rɔ la̱t. Kä ɣöö nɛnɛ cikɛ jiɛɛn from where to where, mäni ɣöö mac cɛ end up kɛ end of who. Ca ka̱n ni jɛ SPLM-IO, but mëë ca SPLM Kitgwang mëë ca juɔc raar kɛn kɛ area. So cakɛ ruac jɔɔdɛ in duŋ mac ɛmɔ mëëdan kɛ ta̱a̱ tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ jɛ. Cakɛ wä nöŋ yɛ kä Duŋdi̱t Media mɛ in lac ɛ di̱t. So kɛ ɣöö nɔ problem mi nhiam jɛn duŋ mac. Duŋ mac mi kur nyieny jɛ ruac akɛ lat nɛy dee kɔn ɛ juɔc gua̱a̱ mac ala ji̱ Kitgwang cikɛ jiɛɛn cikɛ ben kɛ Yuay. Mi cikɛ ben kɛ Yuay cikɛ bi te mobilization diɛn in Yuay. Mobilization ni mɔ jɛ correspond kɛ interest in daan tekɛ kumɛ tekɛ Yuay with the commissioner ni James Gatkuoth Gatluak. Kɛ ɣöö ba rɛy lɔɔk ba invade ba pier mi te mac ɛmɔ thi̱n kɛ SPLM-IO ba kɛ wä juɔc ɛ wanɔ. So ca plan mɛ a lat for a long time. Cɛ te lät kɛ kɔn in tëë kɔn a juɔc ji̱ Kitgwang. So today cikɛ jiɛɛn ca ko̱r ca kap kä pier. Intentionally kä ɣöö ba dee bab nɔmɔ ba wä attack kä ba ji̱ IO ba kä wä juɔc ɛ wi̱nɔ. Ca kɛ ŋäc ben ca kɛ lor ca kɛ encounter ca kɛ juɔc kɛn ji̱ pier nɔmɔ ca kɛ juɔc ni rɛɛk ni kä Yuay. Ca kɛ näk nɛy da̱ŋ rɛw ca ji̱ buɔ̱ɔ̱r ni kiɛn ɔ kiɛn ca naŋ mi luni ɣöö ɛn attack ɛmɔ cɛ pel. Ca attack dɔ̱diɛn cɛ rɔ nyɔk thɔr mi cɔal i̱ Bol. Bol ɛmɔ ɛ part of Mɔtɔt. Mɔtɔt is a payam as we said. Bol ɛ village. Cɛ tɛn i̱ yiɛn kä wa̱a̱t kä center of the government kä barrack. Mi cikɛ jiɛɛn ɔ bä kɛ cäkli mobilization. Kä ba ŋuɛ̈nɛ ba mobilize kä ɣöö dee ko̱r dee wul kap kä pieri kɛn, which is a connection kam Yuay kɛnɛ wa̱a̱t. So mi ci group mɛ yiɛn ɔ, group yiɛn kä wa̱a̱t cikɛ ben la ji̱ mobilization. They were about 10 of them. Jälɛ kɛ PKM da̱ŋ diɔ̱k, jälɛ kɛ lɛni da̱ŋ mɔrɔw. So mɛ cikɛ ben ɔ with a connection kä few people te rɛy community kɛ telephone kä ɣöö bia kɛ jäl nɛy kɛ dey banɛ ben kap kɛ dey dhɔr mi cɔal Bol. Ci na yiɛn kɛ wäär thiaŋ ci na wä rum kä Bol kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ organize. So mëë cop kä puɔ̱ny ɛmɔ ci cop kä ɣöö dee dey käp. Interest ɛ jäl nɛy tëë kɔn tëë jiɛn rɛy community ɣöö cakɛ jiök ba moc kɛ dey, they want to take bullet. Interest ɛ jäl nɛy tëë bä kä wa̱a̱t ɛ ɣöö nɛnɛ ba nɛy tëë bä organize ba ko̱r ba kap kä pieri kɛn together. So ca deal mɔ ca ɣɔn mi lat kɛ jɛ ca wee ci kɔn mi resolve kä Bol wanɛ. We go ahead kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ Bol rɛy cieŋ. Go̱o̱r kɛ ɣöö ba kulɛ yuɔth thok cieŋ mi thiɛɛk kɛ wa̱a̱t plus nɛy kɔ̱kiɛn guɛc kɛ demobilize gua̱n kɔ̱kiɛn dee kɛ rom wi̱ni. And then they go. Mi cikɛ guɔ ci nɛy tëë kɔn tëë jiɛt rɛy cieŋ tëë wä wa dee käp. Ca rɔ moc kɛ plan diɛn. Their plan ɛ ɣöö nɛnɛ our objective ci ɣöö banɛ wä kɛ wa̱a̱t ci ɣöö banɛ nyieny kɛ lɔw kɔn. Ɛ ɣöö ba kɔn moc dee mi ɛ kär ya kɔn moc dee trying to dodge naŋ kɔn kɛ ɣöö dee nɛ wä kɛ wa̱a̱t. Banɛ mac ɛ ti banɛ kɛ naŋ kɛ kɛɛl kɛ dee ti whether they like it or not. Kɛ kɔrɛ ci deal mɔ jɛ succeed. Ca PK ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛ ni da̱ŋ bärɔw. Ca kɛ disarm kɛ nɛy tɔ with two of them tin try to resist. Ca kɛ näk. Cɛ thuɔ̱k kɛn kɛ jɛ inɔ mi luni wä kɛn two attack of today. Ca kɛ suited. Ci IO cɛ ŋot kä position kɛ, which is the current situation today kä Mɔtɔt kɛnɛ Pieri. Mi thilɛ mi cini tuɔɔk nyɔk, mi thilɛ ram cini jiɛɛn, mi cini luɔc kɛ kɛ. That is the attack. Ɛn daan ɛn ci rɔ lat kä Mɔtɔt kɛnɛ Pieri as an update. Mɔ kɔn mɛn kä number 2 la looming attack. Ɛn daan la rɔ kä Jikäny. So we talk about the root cause. Ɛŋu la root cause kam Jikäny kɛ Padaŋ? So when we talk about kam Jikäny cɛ Gaajiok, most of the problem ɛ kumɛ, mɛ la kumɛ ja̱a̱ni. Because these people, they don't have problem for century. Cäŋ kɛ kɛɛl. Problem diɛn wä bɛ tuɔɔk ɛ kumɛ ja̱a̱ni, which is influence of Ja̱a̱ŋ government kä Padaŋni, trying to expand, trying to control everything in Upper Nile in the name of the Dinka government. So ɛ cop ni kä cɛ situation ti diaal lɔ cɛ kɛ pär buɔk kamdiɛn kɛnɛ Jikäny. And as we see, kɛ ta̱a̱ dan ni ci tuɔɔk, kɛ ta̱a̱ ci kumɛ rɔ organize, kɛ wee ci wee jɛ kɛ Nasir, mëë ci wee jɛ kɛ Wulaŋ. That was the beginning. Kɛ cekli bi ta̱a̱ kumɛ cɛ wä gua̱nh ri diaal tɔ. Lakin behind that kumɛ kɛ influence of Padaŋ, ci Padaŋ ni ca rɔ lɔ organize, ca rɔ diɛn lɔ jiäk, trying to be strong, believing in their government, kɛnɛ support kam kɛ government, ciɛ kɛ mäc, ciɛ kɛ dey, ko ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ lɔ harass, ciɛ kɛ cap of Wulaŋ. So ɛn guamɔ, immediate cause of ko̱r naan lɛ rɔɔdɛ walɛ. Cɛ la ɣöö ci Ja̱a̱ŋ la Ja̱a̱ŋ Padaŋ, cikɛ jiɛɛn ca ret, ca naŋ dhɔr mi la cual dɔmɛ. kä Ulaŋ County. Ca dhor ti wäni kä ŋuan ca kɛ rɛt kɛn wan. Ca wä kiɛn ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ ɔ yikɛ na näk. They come and sleep. Yi käny cikɛ ŋot kɛn kɛ ben kɔɔr ci ji̱ Ulaŋ. Second time cikɛ wä. The third time yɛn wä kɔn liŋ cäŋ ɛn dan mi yi käny kɛ guɔ̱ɔ̱r ca retaliation mɔ ca bɛ lat ɛ kɛn. Retaliation ya lat cɛ la devastated. So yɛn ɛ di ŋuan cɛ kɛ näk mi luni ɣöö nɔmɔ cɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ with their organized forces. Cɛ kɛ trick ɣöö nɛnɛ dee revenge dee nyɔk mi naŋ kɛ jɛ kä Ulaŋ. And that is the revenge we are seeing today. Mɛn jiɛn mi kua organize. And the problem of ta̱a̱ na ya organize kɛ jɛ, they was trying to make it as a government. Kɛ force of hukum. Bia nyi tiɛ ta̱a̱ wek a Nathir te Padaŋ thin, lakin nhiam wär wä dee kum dee mat thin. They try to organize Agwelek. Ala tɛt. Mi tɛt wä mi tɛt wä nyuur ca wä jɛ wä nɛ mɛ wa tɛrɛ. Ciɛ ko̱r mi luni tɛt. Plus wä tɛt they have their own problem with Ja̱a̱ŋ Padaŋ this day. Ci tɛt ca rɔ̱diɛn wä rit. Ci Ja̱a̱ŋ Padaŋ ci wä dɔ̱ŋ rɔ̱diɛn. Mi luni wä ɛn attack is now in between. Ya bä wä ya cɛ bä wä. But the big thing ɛ wä bikɛ nyieny. Kɛ whether they go or kɛn kɛ wä bi ji̱ käny bi ko̱r bi kɛn ɛ tɛt to completely destroy that threat. Ɛn kam mɔ. So mi luni wä that is the situation we are in today. Now ti kɔn kɛ wä ya bikɛ cop ya cikɛ bi cop. Bä kɔn ruac kɛ wä nɛnɛ, what is this situation will bring to Upper Nile State kɛ future? A disaster. Kɛ wä ko̱r bi nyieny kam Padaŋ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, kam Padaŋ kɛnɛ ji̱ käny. Cɛ bi ɛn rɛy Ŋɔɔk. Cɛ bi ɛn kä Baliet kärɔa, it will go. Derɛ cop ni kä Paloc, derɛ a kɔk kä Bäl, derɛ wä ni kä Räŋ. It may happen. Kɛ ɣöö di ci ko̱r cɛ la ko̱r mi civil war kam cap kärɔɔdiɛn. No one will control cap ji̱ käny. Kɛ ɣöö cuarɛ kuak kun ya naŋ cuarɛ kɛ guur. And if cɛ tɛnɔ with this government we know, bɛ luɔ̱ŋ kuɛ content. And if cɛ fail kɛ bi kuɛ content, what will it be? Bɛ tɛdi. Bɛ la disaster, bɛ la disaster kä ɣöö di, the more ca cap kiɛ cap rɔ̱diɛn näk, the more government will not be stable. Kä ɣöö derɛ situation mɔ derɛ control. Bɛ Upper Nile bɛ fail, and it will cause even the government indeed kä ɣöö bɛ fail. So nɔnɔ ɛmɛ naan lɛ rɔɔdɛ kä Upper Nile kä ɣöö cɛ ri min cakɛ lat ɛŋa mi naŋ ko̱r, what is the cause of the problem kam ji̱ käny kɛnɛ ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk, kä ŋu mi la immediate cause, kä ŋa mi kuŋa attack ɛn walɛ, kä situation wee di, kä ŋu mi lotdɛ kɛ future of Upper Nile jɛ ta̱a̱ cakɛ lat kɛ kui̱dɛ. Nɔmɔ update about the looming attack mi lɛ rɔɔdɛ kä Wulaŋ County. Number 3, mi wä kɔn min kä update in diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ ɣöö governor of Upper Nile State ni Dollar cɛ la powerless. Ca kɔn lat in ɣöö governor cɛ la powerless kä ɣöö cɛ politic of the Upper Nile, cikɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ, cikɛ Tɛt, cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, cikɛ Cayni. The siasa of Upper Nile State ɛ la political part of it kä civil government cɛ luäŋ. So despite wä bɛ kä SPLM, the SPLM members ti la Ja̱a̱ŋ Padaŋ, they don't respect him. Ca respect. Instead kua threat ni jɛ kä wä bakɛ ji̱ näk. So mi luni wä cia näk kä Makal now cɛ tekɛ check position. Ku tekɛ check position political, cɛ thil political decision making power. Cɛ security of Upper Nile State cɛ ŋa̱r ŋa̱r ku cɛ thil intervention. Thil ram mi lueekɛ mi bɛ yio̱w wä ni ma tɛnɛ. Cɛ thil order to the organized forces. Cɛ thil order kä security. So ram mi ci jɛ nɔmɔ cɛ la powerless. Cɛ thil control. Number 2 is trying ɣɔn ni jɛ kä wä derɛ ji̱ käny derɛ confuse. Ci kɛ his recent visit wee jɛ kä Wulaŋ. Mi wä Wulaŋ cɛ ni di uninformed civilian cɛ kɛ wä jek ti ca welcome. Ɛn ni di kɔn dɔ kua welcome, kua welcome unknowingly. Wä ŋu mɛ la objective Dollar wee jɛ kä Wulaŋ. Ci kɛn ɛ ŋäc. And the results jɛn ko̱r lat kɔn mɛ kɛ wä tɛ ko̱r mu cup ni kä Wulaŋ. Mi naŋkɛ ɛ Ja̱a̱ŋ a Padaŋ. Kɛn wee jɛ kä Wulaŋ kɛn ɛ control. Kɛn ɛ bi ruac kɛ Ja̱a̱ŋ a Padaŋ to stop attack. So instead cɛ wä kaŋ nikɛ kɛn ji̱ käny ti kɔn mi luni wä nɛnɛ in the future. Ɛ message mi wä kä ji̱ käny kä whoever like Dollar mi tekɛ interest of this government ni naan tekɛ Jubɛ. Whatever bɛ la̱r yɛ mɔ thilɛ pay kɛ yɛ. So the decision bi ja bia gɔw in ji̱ käny in your home. Bi ja bia cäŋ Peacefully. Bɛ jiɛɛn kɛ yɛ. Cɛ bi jiɛɛn from Juba, from Makal to you. Bɛ jiɛɛn from you to gua̱th kɔ̱kiɛn. So mi luni ɣöö it is in your hand. Ki ɣöö nɛnɛ, you know dollar very well. Ki bia ŋa̱c ɣöö cɛ la ram the power. Instead ku struggle jɛn ki ɣöö puɔ̱nydɛ, yani security dɛ, derɛ maintain di kä walay baat mɛ ka̱n ni wucɛ. Diɔk ɛ tɔ̱ kɛn update ni kɔn dee kɛ cɔl update. Ŋuɔ kɔn ben kä ɣöö nɛnɛ the analysis of today. Cakɛ wä lat ɣöö analysis da walɛ ɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi la rɔɔdɛ kam tɛt la Colo kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. When we talk about Ja̱a̱ŋ Padaŋ, we mean the Padaŋ of Upper Nile. Padaŋ of Ŋɔɔk, kɛnɛ Agɛɛr, kɛ Nyiɛl, kɛ Duŋ Jɔl, kɛ Abiɛlaŋ ti kɔn tekä Ala Nil. So cualkɛ Padaŋ. Nɛ tɔ̱ tekɛ problem kɛ tɛt. Problem diɛn historically, the issue of land. We all know it. Land of Malakal, the eastern bank of Upper Nile State. So history nɔmɔ ɛ history mi ci jäny kɛ kɔrun. And we have read it, canɛ liŋ, canɛ guɔ̱ɔ̱r. Mi luni ɣöö walɛ, mi ruac kɔn kä ɣöö nɛnɛ lar kɛ jɛ minɛ tɔ̱ bikɛ nyieny, ciɛ kɛ tɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ a Padaŋ. Tɛt i̱ lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, it is imminent. It may happen. I̱ ben wänä pay kɛl mɔ. Derɛ tekɛ mi tuɔɔk kamdiɛn. Mi kɔn ruac kɛ ɣöö nɛnɛ min dee tuɔɔk kamdiɛn. Ɛŋu min dee la cause mi dee kɛ nuŋ problem. Mi wä kɔn ruac kɛ root cause. Root cause of the problem kam Padaŋ kɛnɛ tɛt ɛ land. Issue of land. Cɛ ta̱a̱ yak lat. Tha̱a̱ŋ ɛ yuɔl a political dispute kɛn development bä over the land. Cɛ te thi̱n kɛ run nyin ŋuan mi cär kɛn. Problem naan no̱o̱ŋ land ɛ Malakal town kɛnɛ surrounding area. Ŋa mi jɛn i̱ ɛ duundä, ownership of that area. Ɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ ɛ duundiɛn, ɛ tɛ̈t ɛ duundiɛn. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ Malakal ɛ mix kɛ history dɛ. Ɛ bɛ raan kuɛ claim mɔni Nuɔ̱ɔ̱r bä, they said is our home because originally it become a center kɛ history of the Upper Nile State. But the land ɛ duŋa. Wä kɔn ruac kɛ historical perspective, kɛ historical background. Dee ni lar simply kä ɣöö kɛn both group cikɛ cäŋ kä White Nile for generation. Ku compete over Makal, ciɛ ta̱a̱ lat kɔn kɛn surrounding area kɛ river bank of East Nile. Mi cär kɛ nɔ kɛ kɔr run tiɛ wal ti thilɛ history ni thilɛ administration ni ti ci rɔɔdiɛn lat. Cuɛ te ciɛ burning issue. Cuɛ rɔ bä tok kɛ second civil war kä Sudan. Ciɛ kɛ 1983 ɛ bäni kä 2005. Cu land issue ciɛ kɛ administrative change. Cuɛ ben ɛ kɛl mi cu rɔ lat. Cu main problem cuɛ bä tuɔɔk between 2015 kɛnɛ 2017. Kam 2015, 2017, jɛn ta̱a̱ dan mëë ci all the political landscape kä kɛn all the walayat cɛ rɔ ben shape. Cɛ rɔ shape kɛ ŋu? Cɛ rɔ shape kɛ 32 state. 32 state mëë ca kɛ declare, ci problem of ɣöö nɛnɛ ɛŋa mi bi local government mi bi control kɛnɛ resource kä Makal. Cɛ kɛn grievances tɔ cɛ kɛ fuel kɛ tɛ̈t kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Ci mashakil ci ŋuɔ̱t kɛ mi wɛɛkɛ. In short, Malakal ci mi lar kɔn wä kua claim kɛn both side kɛ tɛ̈t kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Administrators ti kɔn tekä town kɛnɛ ownership of the town a problem. As we know, cɛ kɛ ta̱a̱ lat kɔn ku lat Ja̱a̱ŋ historically i̱ dhɔriɛn kä lat tɛ̈t ɛ dhɔriɛn. And Dinka Padaŋ kam ni ŋɛ Ja̱a̱ŋ, the burning issues of today about the land of Makal, cɛn mi yak lar wä administration kɛnɛ resource. Ko ba administer ŋa kɛnɛ resource kɛ. And when we talk about the perspective tɛ̈t, the perspective tɛ̈t issue of Makal kä community lar kɛnɛ Makal town kɛnɛ East Bank kä White Nile kɛ lɛnikiɛn. Ɛn lar kɛnɛ kä ɣöö ta̱a̱ naan tekɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ kä Makal baat mëë ca kɛ lɔ kä Makal kɛ 32 state. Cieŋ kɛ thi̱n ala nɛy ti kua occupy ni lɛnda. Kua demand kɛnɛ ɣöö bikɛ withdraw kɛ areas of West Bank ni kä ko̱r Fulus wä pɛn ni kä Lul kɛ wi̱i̱ yiër mɔ. Ɛ jɛ ruac ɛnan la position of Tɛt. Mɔ kɔn ruac kɛ position of Padaŋ lar kɛnɛ idhɔr idhɔra. Lat kɛn ni the same historical background. Thaman ŋäc kɔn dhɔr Padaŋ kɛnɛ Makal. Kä ɣöö tëëdi ta̱a̱n tekɛ jɛ. Kä kɔn Junubin kɔŋ Catholic ci kɔn Nuɔɔri ti ŋäc history of Makal. Ɛŋu mi lärä kɔn kä ɣöö Makal dhɔr ŋa̱a̱ni kam Tɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. So Makal kä history dɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö dhɔr Tɛt. Kä ɣöö Ja̱a̱ŋ dhorkiɛn as we call them cakɛ kuɛn ni tin tɔ Padaŋ around Malakal. Ɛn ni Baliet tɛ distant kam ni kɛnɛ Makal. Cuɛ la Akɔka tɛ distant. Ɛ wän kä northern part of Upper Nile. Kɛn dhor kɔn tɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ tekɛ thi̱n. Lakin the bank of the river, the bank of the river Nile, ci Ja̱a̱ŋ Padaŋ cikɛ te thi̱n. We can talk, yes, of Akɔka, tekɛ bank of the river. We can talk of Paloc and Malus, wänä Käräŋ. Nɛ tɔ̱ tekɛ bank of river, but duŋ jɔl kɛnɛ Ŋɔɔk, I mean Ŋɔɔk, ala Ŋɔɔk Lual a Yak, ti kɔn tekɛ dhɔr mi la cuali Baliet. Cikɛ part of East Nile River. Ko dhɔr yɛn nanɛ. Instead kɛ part of Sobat River. Kɛ wädiɛn kä Nasir. So they don't have claim kä Makal. Thilɛ claim kä Malakal. Malakal dhɔ Tɛt. Addition to West Bank of Nile. Ŋäc kɔn kɛ story nu. Min ku problem ɛnööŋ currently, mobilization i̱ rɔ bä lat. Kɛ jɛn this 2025. Tɛt ca rɔ mobilize, ci Padaŋni ca rɔ mobilize. So kɛn two community kua rɔ mobilize, kua kɛ mobilize politician ni kiɛn. Ɛnɔ cɛ tension cɛ flare up kä both side. Kä ɣöö di̱i̱di guic Tɛt kɛ Ja̱a̱ŋ a Padaŋ ala Bucuk ti kɔn tekä Makal la threat, and of course they are threat kɛ Tɛt. Again, a Bucuk guic kɛ Agulɛk ala Tɛt as a threat, and of course sometimes they are threat. Plus national politic ɛn da̱a̱n ɛn kukɛ lɛ kɔt nɛk. So national politic ɛ ɣöö kä ground, government of Juba, la government ja̱a̱n kɛnɛ security force kɛ, muɔ̱ny organized forces kɛ, tekɛ kä normal control kä authority of Malakal. But tɔɔn ala rɛy rɛ̈ɛ̈k Malakal ŋot ɛ flashpoint. Mɔ kɔn wä ruac kä ɣöö nɛnɛ the recent story. Mɛ lɛ rɔɔdɛ kɛn kɔr run ti, let's say from 2023. Cɛ tekɛ ko̱r mi nyieny, cuɛ rɔ tok ala kam Tɛt kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. La element of Tɛt kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekɛ POC, lakin ko̱r mɔ was support, was engineered by Dinka Padaŋ. So ɛn wä bi Tɛt bikɛ tekɛ mushakil kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri POC, cua engineer ɛ kɛn, mäni mi ci ko̱r yan nɛn, cuɛ rɔɔdɛ lat. Cu militiatkiɛn kɛn Padaŋni, ala Bucuk, cua rɔ mat kɛɛl kɛnɛ Tɛt, cua Nuɔ̱ɔ̱ri cua kɛ massacre rɛy kal kɛ POC. That was the beginning of maar ja̱a̱ni kɛnɛ Tɛt kɛ this 2025. Ala conspiracy diɛn ɛ lat kɛ kɛn against the Nuer. Kɛ kɔrɛ, cu mobilization diɛn cuɛ continuous. Cu Tɛt cua rɔ mobilize. Cu Padaŋni cua rɔ mobilize. Ala Ŋɔɔk. Cu Nuɔ̱ɔ̱ri bä, cua rɔ diɛn mobilize ku in case di rɔ diɛn par attack. Kɛ ta̱a̱ dan ɛ kua kɛ target kɛ jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Makal. Kɛ kɔrɛ, cu tension cuɛ continuous. Cu Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan cukɛ jiɛɛn rɛy kal kä POC kɛnɛ surrounding areas. Cukɛ ben tɛy around kä Makal. Mäni mëë ci situation cɛ kɛ force. Ɛn mi cär kɛn ɛ ta̱a̱ la nɛy kä ɣöö nɛnɛ problem cɛ intertwine kɛ issue of land kɛnɛ control of Malakal, cɛ kɛ resource kɛnɛ tɔn, kɛ land. Ɛn mi cär kɛn ɔ, Cɛ cop ni kä 2025 that we say ɣöö kɛ kɔr pänh tëë ci wä tɛɛt they were like te kä good condition kɛ ko̱r tëë kɔn tëë ca tɛr. Kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Rɛy situation mi yɛ jɛn ɔ tekɛ two personalities. Te wun yual Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k thi̱n kɛnɛ Johnson Wuluny. Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k kɛnɛ Johnson Wuluny that key figure kä tɛɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Ŋäc kɔn ta̱a̱ ɛ dan ɛ cikɛ involve kɛ jɛ contribution ni kiɛn kɛ kɛn all this. Mi ruac kɔn kɛ rööl ti kɔn ɛ lat ɛ wur yual Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k. Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k kiɛm lar kɔn ɛ wur Ja̱a̱ŋ Padaŋ mi mɔ general. Ca appoint la defense minister ni kɛ 2023. Kä administration dɛ kä mukɛ dharɛ cɛ mäc kɛnɛ dɛy kɛ very supply cɛ kam Padaŋ militia. Kä ɣöö di ba tɛt ba kɛ attack kɛn ba kɛ pen ɣöö bikɛ luny raar gua̱th ni kɔn tekɛ thi̱n. Kä ɣöö bikɛ luny kɛ Makal. Mi luni wä policy ni diaal lat kɛ kɛ run diaal ti kɛ Minister of Defense ni wun yual Cuɔl Thɔn Ba Lo̱k. A declaration of ko̱r kɛ tɛt mi indirect. Johnson Wuluny bɛ jay ŋäcɛ mɛ la rɔɔdɛ Johnson Wuluny ɛ wut tɛt. Dee dee mɛ la gɛlɛk dɛ mɛn tekɛ jɛ cɛ mobilize, cɛ organize. Objective dan ɛ kuɛ mobilize kɛ jɛ kɛn objective ɛ kut Ja̱a̱ŋ Padaŋ ni mobilize kɛ jɛ. They were different. Lakin cikɛ bä rum. Cikɛ bä rum kä ɣöö nɛnɛ there is a big national interest mi go̱o̱r kɛ dee lat. Cikɛ ko̱r ɛ dan ɛ kap kä Nathir, ko̱r ɛ dan ɛ ca bä kap kä Pangak. So the interest ɛ dan ɛ pɛl kɛ tɛt, they know about the issue of land. Kä ɣöö land Makal tekɛ problem. They are still in POC, land Makal raar ca occupy ɛ Ja̱a̱ŋ. Mi ca divided, ca da̱a̱k kɛn. Ca Ja̱a̱ŋ la Ja̱a̱ŋ Jɔŋlɛy ɛ ti la pa winy ti te ni kä ko̱r pulus ti ca ka̱m githac Jinubi kä Makal. Ca Ja̱a̱ŋ la Ja̱a̱ŋ Akɔk ala Duŋ Jɔl ca ka̱m githac Cumali ala Matar. Ca kɛn nɛy ni cual kɛ rɔ kɔn ji̱ Makal ala Ŋɔk Lual Yak. Ca ka̱m Makal up to Thuwath kä Puɔt. Mi lun wec tɛɛt kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri te kä Makal ca gak raar. Ɛ mi cär kɛ nɔ cuɛ te thi̱n kä ɣöö tɛɛt they know about the issue of Malakal kä mi an wä bɛ raar pin jɛ mundɛ wur Ja̱a̱ni mi cieŋ mobilize kä jiök kɛ kä ɣöö nɛnɛ yɛn wanɛ ko̱o̱r fighting for the national interest. Initially cu tɛɛt cua ko̱r cua lo̱k. That is the story we heard. Mi ca ko̱r mi ca lo̱k mobilization lat kɛ Wuluny cu kɛn ɛ guic ɛ puc kä ɣöö mi jiääk. Ba dak mi ci Wuluny jiɛɛny ɛ ruac ɛ kɛ kɛ POC. Cɛ kɛ jiɔn mi kamɛ yɛ mäc ɛ ti kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö you have a two objective. Ja̱a̱ŋ mi pɛl kɛ ni kɔn pɛl kɔn kɛ. And the only thing that will help us kɛ ɣöö banɛ lɛn ɛ banɛ jek individually as a community ɛ ɣöö canɛ mäc ɛ ti canɛ kɛ kap. Mac mi ɣöö tekɛ ji̱ mi wath ɣöö mac ɛ wur Ja̱a̱ŋ kɛ mac cäŋ bia wä lat yɛn yɛl ɛ yɛn da̱a̱r ɣöö. Wukɛ wa Ja̱a̱ŋ ti ci ben la group bia nyiny kɛ kɛ mäc ɛ ti. So take the weapon. Cu tɛɛt cua objective mɔ cua naŋ kɛn cua mäc diaal cua kɛ naŋ män män. Now we know them tekɛ mäc ti ca naŋ kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. Mɛ cikɛ jiɛɛn ci wä objective diɛn la wä na nyiny kɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ca ko̱r ca kap rɛy tɛt, I mean, kä Pangak. Ca ko̱r ca kap kä Nathir. So we heard about all this ko̱r, ko̱r tɛt kä Nathir kɛ ko̱r tɛt kä Pangak. Thilɛ Ja̱a̱ŋ ti ci ko̱r tɛt thi̱n kɛ tɛt. Tɛt mi cikɛ wä thiec kɛ Ja̱a̱ŋ wä mun Makal ba lɛt ba kɛ jiök kuan go̱r mun wun tekɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mun in tekɛ Tunyjay, mun in tekɛ Wunkuur. Palkɛ mun Makal in daan te thi̱n. So of course ci tɛt cikɛ ko̱r in ca tɛr. Ca mun in daan in tekɛ Tunyjay cikɛ loc thi̱n in dämɛ. Coming back to Malakal, ci Malakal ŋot, ci tɛt, ci Ja̱a̱ŋ ca ka̱m kɛ. Ci situation cɛ rɔ nyɔk, ci question kä ɣöö nɛnɛ, what will we do about Malakal? Cɛ ko̱r in lat kɔn. Cɛ tok kä ɣöö bikɛ nyieny. Kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ will never accept to give Malakal back to Tɛt as long as mi ŋot kumɛ Salva Kiir la kumɛ diɛn kɛ Ja̱a̱ŋ ŋot wi̱i̱ kɔm. Kɛnɛ yɛn ɛ tɔ kɛ part of the problem as we talk about Wuluny kɛnɛ wur mi la cuali Col Thɔn Ba Luk. Cɛ kɛ ta̱a̱ naan lat kɔnɛ kɛ ɣöö situation tuɔɔk rɛy Tɛt, they will feel it. Kam diɛn kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Lun wä wä ni pänh ni wä kɔn nhiam thi̱n ti bikɛ nyieny. And the reason about it ɛ wä the objective ila mat kɛnɛ about the land of Malakal cɛ kään. Padang will never implement that. And there is no another way for Shuluk kɛ wä ba mɔnkiɛn kä Makal jek gɛr ko̱r. Nɔnɔ ɛ ta̱a̱ŋdan tuɔɔk kam Padaŋ kɛnɛ Tɛt. So when we come to the Nuer, la Nuer ta̱a̱ŋ tekɛ kä Malakal kɛ this 2025. Nuer community kä Malakal, they are IDPs in Makal. We cannot talk about nɛy ti te raar. Dee kɔn lar ɣöö kɛ Nuääri ti tɔ group. Cieŋ kɛn POC. Attack ɛ dan ni ca kɛ attack jɛ kɛ POC, assortment of Padaŋ kɛnɛ Tɛt. Cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä ɣöö cikɛ flee kɛ POC. Most of them cu kɛn ɣɔn dee kɛ bä raar. Cu kɛn ɣɔn dee kɛ bä raar Iraq. Cu ko̱r, cu ŋot kɛ mi bɛ kɛ bɛ disturb nakä kɛ. Some of them, they pursued to Nuer land. Nɛy ti muɔ̱ny muɔ̱ny, they are still in Malakal, as we are seeing today, ɣöö tekɛ nɛy ti na̱a̱k rɛy Makal. These are many of them. Mi luni ɣöö now, kä Malakal, kä Nuääri, they are primarily displaced. They are facing security threat kä militia ni da̱ŋ rɛw. Ka̱n kä Tɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ. Lakin now, ci problem in tuɔth kä Ja̱a̱ŋ Padaŋ kɛ ko̱r kɔn liŋ kɔn tin tɛ̈r kɛ rɔɔdiɛn kä Eastern Upper Nile. So ti diaal yɛ kɛn tɔ̱rɔ kɛ kɛn ti kɔn den summarize kä ɣöö nɛnɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛt kä Makal tekɛ kɛ stage of any time dee kɛ nyieny. So these are the things we can call the akbar of today kä Duŋdi̱t Media. Bi luni ɣöö mäni gua̱a̱th yan lɛ wi̱c jɛ kɛ ruunɔ kɛ ti kɔ̱kiɛn bi wä tuɔɔk. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ciakɔ liŋ. Wa shukran.